Wrth mathemateg bellach Cymru. Os oes unrhyw broblem gyda chi ynglyd â unrhyw beth yn y cyflwyniad, newch chi gysylltu gyda Stephen ar unrhyw un o'r e-bostion yna. Fy enw I yw Susan Thomas. Ni'n mynd i edrych ar rhai agweddau o mathemateg bur. Bydd 4 topic yn y cyflwyniad yma. 3 o nhw yn ymwneud â topigau sydd yn A2 ar hyn o bryd, sef uned 4, a 1 felly o ddiddordeb i chi. Yn gyntaf, ni'n mynd i edrych ar trigonometreg bellach. Ni'n mynd i drafod y cyflwyniad ar gyfer t yn haflu tan hanner x. Ni'n mynd i ddefnyddio y diffiniad ar gyfer t sy'n mynd i fod yn tan hanner x. Ond, i weld beth sy'n digwydd, mae'n bwysig bod chi'n defnyddio llun, diagram, dad. Draw a diagram. Felly, dyma beth ni'n mynd i wneud gyntaf. So, i weld beth sy'n digwydd, os yw hanner x yw'r ongl, a mae gyda fi ongl sgwar yma, felly tan hanner x yw t, diffiniad tan hanner x yw t, felly gallwn ni ddychmygu 1 o dan y t yna, felly t dros 1. So, os ni'n edrych ar tan hanner x, gyda socatoa, gyferbyn yw t a agos yw 1. Felly gallwn ni greu yr hypotenuse. Yr hypotenuse bydd 1 plus t sgwar ail isradd hwnna, fel bod triongl Pythagoras gyda ni fan hyn. Felly ni wedi creu t ac 1, a ni wedi dod o hyd i'r hypotenuse sy'n mynd i fod yn ail isradd 1 plus t sgwar. Felly gallwn ni nawr ysgrifennu sin hanner t fel gyferbyn dros hypotenuse. Felly t dros ail isradd 1 plus t sgwar. A wedyn ni cos hanner x yn mynd i fod yn agos dros hypotenuse sy'n 1 dros 1 plus t sgwar. Ond mewn cwestiynau, bydd hyn yn galluogi ni ddod o hyd i fynegiadau ar gyfer sin x, cos x a tan x. Nid dim ond sin hanner x, cos hanner x, tan hanner x, trwy ddefnyddio fformulau ongl dwbl. Felly, dyna beth i ni wedi darganfod mor belled. So, sut dwi angen sin x yn nhermau t, i mi ddefnyddio'r ongl dwbl, sin 2 lluosi alpha wedwn ni, yw 2 sin alpha cos alpha. Felly sin 2 hanner x bydd 2 sin hanner x cos hanner x. Felly gallai osod y ddoi derm yna mewn yn lle sin a cos, a mae 'da fi 2 lluosi t dros ail isradd 1 plus t sgwar, lluosi 1 dros 1 ail isradd 1 plus t sgwar. Lluosi'r ddau wilod, mae 2 ail isradd, sgwario hwnna, ni dim ond yn cael, felly bydd ar y top bydd 2t ar y gwylod 1 plus t sgwar. Felly sin x yw 2t dros 1 plus t sgwar yn nhermau t. Yr un beth am cos, felly cos 2 hanner x a'r ongl dwbl ar gyfer cos yw cos sgwar yr ongl minus sin sgwar yr ongl. Felly cos sgwar hanner x minus sin sgwar hanner x gyda fi. Gosod mewn diffiniadau ni. Felly cos sgwar yn mynd i fod yn 1 dros ail isradd 1 plus t sgwar i gyd i sgwario, minus sin sgwar, sef t dros ail isradd 1 plus t sgwar i gyd i sgwario. Sgwario'r yna, ni'n cael 1 dros 1 plus t sgwar wedyn, wedi sgwario fe, a t sgwar, yr minus t fas, felly t sgwar dros 1 plus t sgwar. Mae'r ddoi wilod rhywun peth, felly mae'n ateb yn 1 minus t sgwar dros 1 plus t sgwar. Felly mae diffiniad i fi ar gyfer sin x yn nhermau t a cos x yn nhermau t. Tan wedyn,
Diffiniad tan yw sin x dros cos x. Felly ni angen rhannu y ddau mynegiad yma ni wedi cael am sin a cos. Ni angen 2t dros 1 plus t sgwar wedi rhannu gyda 1 minus t sgwar dros 1 plus t sgwar. Os ydyn ni'n rhannu dau ffracsiwn, os chi'n cofio nôl i tygau, ni'n cymeryd cilydd beth ni'n rhannu gyda a lluosi nhw. Felly mae 2t dros 1 plus t sgwar lluosi 1 plus t sgwar dros 1 minus t sgwar. Mae 1 plus t sgwar yn mynd i gynslo. Mae 1 ar y gwylod a 1 ar y top. Yn gadael fi gyda 2t rhannu dy 1 minus t sgwar. Felly mae 3 ffwythiant y fi fel hyn ar gyfer un ar gyfer y sin, 1 ar gyfer y cos, 1 ar gyfer y tan yn nhermau t. Gallwn hefyd edrych ar ddatrysiad cyffredinol hafariadau trigonometrig. Mae angen i ni gofio bod y ffwythiannau hyn yn gylchol. Felly, cymeryd ceibolog ar ein graffiau ni o sin, cos a tan. Os edrychwn ni ar graff sin yn gyntaf, beth i ni'n cofio o graff sin o gwaith tygau? Mae graff sin a cymysuraeth cylchdro 180 o gwmpas y tardd. A mae fe mynd am byth. Felly, sin 90 yw 1, sin 180 yw 0, sin 270 yw minus 1, sin 360 yw 0 ac yn y blaen am byth. Felly sut ydyn ni'n mynd i ddod o hyd i ddatrysiad cyffredinol ar gyfer cwestiwn? Dychmygwch bod ni angen gwybod beth yw sin x, pa x sy'n creu bod sin x yn haflu 0 minus 0.5. Felly os cymera i minus 0.5, mae'n cyfrifiannau lli, falle mynd i roi hwnna i fi, y pwynt yna, neu yn mynd i roi'r pwynt yna i fi, ond mae rhaid i fi ddod o hyd i'r gwerth yna a'r gwerth yna. Felly rhwng ac yn y blaen y bob ochr. Ond rhwng minus 360 a plus 360, mae gyda fi 4 ateb. Un bydd y cyfrifiannell yn rhoi i chi, sut ydyn nhw'n dod o hyd i'r lleill. Ar gyfer cos, dyma'ch graff chi ar gyfer cos, mae'n gymesurol o gwmpas yr uchelyn y. Felly mae popeth i'r chwith yn matcho popeth i'r dde. Gwedwch bod fi angen dod o hyd i ateb cyffredinol x, lle mae cos x yn haflu 0.5. So 0.5 dy fi ar draws, lle mae'n graff cos x i'n croesi hwnna, rhwng minus 360 a plus 360. Wel, bydd eich cyfrifiannell chi'n rhoi 1 gwerth i chi. Ond mae hwnna hefyd, a mae hwnna hefyd yn ateb i ar gyfer x, yr onglau yna i gyd yn mynd i roi cos hwnnw yn 0.5 ac yn y blaen am byth i minus anfeidredd a plus anfeidredd. Ar gyfer tan, beth sy'n digwydd ar gyfer tan? Mae'n graff tan ni yn ailadrodd bob 90 gradd, neu bob 180 gradd. Felly, am 0, mae tan 0 yn 0, tan 90 yn mynd bant i anfeidredd, tan minus 90 yn mynd bant i anfeidredd, minus anfeidredd, ac yn y blaen. Ond mae'r graff yn mynd am byth. Sut ydyn dod o hyd i ateb ar gyfer tan x. Felly, os dychmygau tan x yn haflu 1, a tynnu llinell ar draws lle mae tan x yn 1, beth ydw i'n gweld? Wel, falle, rhoi eich cyfrifiannell chi'r ateb yna i fi, yr ongl yna. Ond mae hefyd yr ongl yna yn mynd i roi'r ateb 1 tan yr ongl yna yn 1. A'r un yna yn mynd i roi tan yr ongl yna yn mynd i fod yn 1. A tan yr ongl yna yn mynd i fod yn 1. Felly mae gyda ni 4
gwerth yma rhwng minus 360 a plus 360. Ond mae'n mynd mlaen am byth. Felly sut i ni'n mynd i ddod o hyd i ddatrysiad cyffredinol ar gyfer tan x yn hafel i ryw werth? Wel, maen nhw'n galw'r sain, cos a tan yn gylchol. A ni'n gallu gweld pam wrth edrych ar beth sy'n digwydd ar gyfer sin x. Mae sin x, y rhan o'r graff sin x yn edrych fel hyn. Felly, pi dros 6 yn rhoi'r gwerth yna. A os yw pi dros 6 dy fi yn y llun yma, dechrau o 0 ar yr chilyn x positif. 60, pi dros 6 yw 30. So 30 am neu rhoi yr ateb yna i fi. Pi dros 4 yn cyfateb i 45 gradd. A'n rhoi'r ateb yna i fi. Pi dros 3 yn 60. Felly mae hwnna yn 60 ar yr darlun am cylch yma. A mae'n graffu mynd yn wrthglocwedd. Mae'n onglau mynd yn wrthglocwedd ar yr cylch yma. A maen nhw'n galw'r darn cynta yma, lle mae'n graddau mynd o 0 i 90 yn y pedrant cynta. Ond gyda sain, os ych chi'n sylwi, mae pi dros 6 sef 30 gradd a mynd i fod yr un ateb a 30 gradd yn yr ail pedrant. Felly 30 gradd yn y pedrant cynta yn cyfateb yn rhoi'r un ateb i ni a 30 gradd neu 180 minus 30 gradd yn yr ail pedrant. A yr un peth am pi dros 4. Y pi dros 4 yn y pedrant cynta am ni roi'r un ateb i fi a pi dros 4 yn yr ail pedrant neu 180 minus 45 sef 135 a'r un peth am pi dros 3 sef 60 gradd am ni roi'r un ateb i fi yn yr ail pedrant. Felly mae onglau sain yn y pedrant cynta a'r ail pedrant am ni roi'r un ateb i fi. Mae sain yn positif yn y ddoi pedrant cynta. Quartile i nhw'n Saesneg. Y ddoi pedrant cynta. Mae'r onglau mynd gwrthglocwedd o'r uchelyn x positif. Felly ni'n gallu gweld wedyn onglau o dano ar trydydd pedrant, maen nhw'n mynd o 180 i 270, a'r pedwerydd pedrant, maen nhw'n mynd o 270 nôl â'n i 360, a wedyn dechrau to. Felly na pam maen nhw'n galw nhw'n gylchol. Felly, dyma'r pedwar pedrant, na mae bob un sain cos a tan yn positif yn y pedrant cynta onglau lem. Mae pob un, all. Dim ond sain sy'n positif yn yr ail pedrant, felly mae sain yn positif yn yr un cynta a'r ail un. Mae tan yn positif yn y trydydd pedrant, mae sain yn negatif. Yma mae cos yn negatif yma am onglau yma. A mae cos yn unig yn positif yn y pedwerydd pedrant. Os ych chi'n cofio, mae cos yn gymesurol o gwmpas yr uchelyn felly onglau yn y pedwerydd pedrant a'r pedrant cynta yw'r lle mae cos yn positif. So cos yn unig yn y pedwerydd, tan yn unig yn y trydydd, sain yn unig yn yr ail, a nhw gyd yn yr un cynta. Felly, ffordd i chi'n mynd i gofio hwn, wel, chi'n naillem ni ddweud all silver teacups yn Saesneg, neu fel fi'n arfer galw nhw, all silly tomcats, neu mae'r rhai yn dweud cast, ond mae'n well bod chi'n dysgu bod nhw gyd yn dechrau o'r onglem, o'r pedrant gyntaf. Cofiwch mae ongla'n cael ei mesur yn wrth glocwedd o'r uchelyn x positif, felly 0, 90, 180, 270, nôl i 360. A
o gwmpas y cylch fel yna. Maen nhw'n ailadrodd. Felly, ni'n mynd i ddatrys a canlynol. Ni moyn gwybod pa ongle am byth, datrysiad cyffredinol, sin x yn haflu hanner, cos x yn haflu hanner, a tan x yn haflu 1. Felly, yr un gynta, sin x yn haflu hanner. Mae hwnna'n golygu bod ni'n dod i mewn yn cyfrifiannell x yn haflu sin minus 1 hanner, neu chi'n gwybod pa ongl, chi fod yn dysgu not y beth, pa ongl sy'n sin yn hanner, a hwnna yw 30 gradd. So, naillai bod chi'n gwybod e, neu bod chi wedi dod fe mewn yn eich cyfrifiannell, a chi wedi cael 30 gradd am yr un cynta. Sut ych chi'n mynd i ddod o hyd i'r lleill? Felly, chi'n cofio nawr mae'r un sin yn positif yn yr un gynta a'r ail pedrand. Ond yr ail pedrand, mae rhaid i fynd o'r uchelyn x positif yn gwrth-glocwedd tan bod ni'n cyrraedd yr linell yna, felly 180 tynnu 30 yn mynd i roi 150 i ni. Dyn ni ddim yn mynd i gael ateb yn y trydydd pedrand achos dyw sin ddim yn positif a gwerth positif yw'n sin ni. A dyn ni ddim yn mynd i gael ateb yn y pedwerydd pedrand. Felly dechrau eto. So 360 ar ben 30 yw 390 a 360 ar ben 150 yw 510 ac yn y blaen. A byn nhw'n mynd yn y cyfeiriad negatif. Felly, dyna'n atebion ni, ond sut ni'n mynd i ysgrifennu hwn mewn ffurf gryno fel bod ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Felly, os dychmygwch chi n a mynd o 0 lan i andweidredd wedwn ni, felly 30 gradd lluosi minus 1 i'r pŵer 0 yw 30 gradd, 180 gradd lluosi 0 yw 30, felly dyna'r ateb cynta. Yr ail un, felly n yn 1, n yn 0 oedd 30, n yn 1, felly mae minus 1 lluosi 30 dyn ni, plus 1 180, so 180 tynnu 30 yn 150. N yn 2, so mae minus 1 yn mynd i fynd yn, wedi sgwario, mynd yn plus 1, a mae 2 180 yn 360, plus 30 yn mynd i fynd yn 390. Minus 30 ar gyfer n yn 3, a 3 o'r ein yn mynd i roi yn ni, so 380 tynnu 30 yn mynd i roi 510 i ni. Ac yn y blaen. Felly mae hwn yn ddatrysiad cyffredinol. So naillai chi'n cofio hwn, neu chi'n meddwl beth sy'n digwydd a gwybod pa pedrannau i chi'n gweithio ynddo. So sin y positif yn y cynta a'r ail. Ni'n mynd gwrth-glocwedd. So dyna'r cynta, onglau lem, onglau aflem, a o gwmpas ar yr ochr gwylod. Cofio bod n yn mynd o 0 lan. Mae'n gallu mynd i'r cyfeiriad negatif i fe. Bydd y ongl negatif yn mynd yn gwrth-glocwedd, yn glocwedd o'r uchelyn x positif. Felly n yn minus, felly minus ongl yn mynd yn glocwedd. Ar gyfer y cos x yn hanner, beth sy'n digwydd yma? Felly mae angen i ni wneud x yn hawlu cos minus 1 hanner. Mae'n naillai chi wedi dysgu'ch trionglau a chi'n gwybod bod cos minus 1 hanner yn 60 gradd, neu chi'n rhoi fe mewn i'ch cyfrifiannell, a chi'n cael y gwerth cynta. Ond beth am y lleill? Le oedd cos yn positif? Wel, mae cos yn positif yn y cynta a'r pedwerydd. Felly 60, a os ni'n mynd o gwmpas, mae fe'n 360 minus 60, felly 300. Felly'r ddau ni'n cael o'r llun yw'r rhain. Felly mi rown ni nhw eto, so 360, dyn ni ddim yn cael atebion fyna achos cos rhif positif, cos minus 1 rhif positif sydd yn ni angen cos yn positif. Felly mi rown ni nhw eto, ni'n cael 60 plus 360 yn rhoi 420 a wedyn 360 ar ben y 300 neu
720 tynnu 60 a ni'n cael 660 ac yn y blaen. Ffordd sy'n ni ysgrifennu hwn mewn ffordd cryno. Felly, os drodwn ni 360n, felly nifer o weithiau ni'n mynd o gwmpas, a naill llai plus neu minus 60. Felly os o n yn negatif, os di n yn 0, mae gyda fi 60 fel yr ateb cynta. Os di n yn 1, mae gyda fi minus 60 a plus 60, felly 300 a 420. Os di n yn 2, mae gyda fi yr 660 a'r un nesaf lan ac yn y blaen a tuag at anfeidredd. Cofiwch bod ni'n gallu defnyddio negatif hefyd. Felly, ar gyfer y tan x yn haflu 1, roedd tan x yn positif yn y cynta a'r trydydd. Felly, i ddechrau bant, mae eisiau dod o hyd i'r un gynta. Felly, x yn hawlu tan minus 1, 1, sy'n 45 gradd, neu pi dros 4. So, naill chi'n gwybod hwnna o'ch trionglau chi, neu chi'n defnyddio'ch cyfrifiannell, a chi'n cael yr un gynta yn 45 gradd. Beth am y lleill? Fel, mae tan yn positif yn y pedran cynta a'r trydydd. Felly, y trydydd bydd 180 plus 45. So, 225 wedyn ni yw'r ail un. A wedyn ni mynd rown unwaith eto. So, 180 arall. A ni'n cael 405. A 180 arall. A ni'n cael 585. A ni'n gallu mynd mlaen am byth. Ond trwy hyn, 180 ni'n ado achos ni'n gyfartal ar yr pedran cynta a'r trydydd pedran. Felly, datrysiad cyffredinol bydd 45 gradd o'n gwerth cynta ni a ado 180 n nifer o weithiau. Felly, n yn 0, bydd ni'n cael 45. N yn 1, bydd ni'n cael 225. N yn 2, bydd ni'n cael 405 ac yn y blaen nes bod ni'n cyrraedd, nes bod ni yn mynd lan tuag at anfeidredd a nôl tuag at minus anfeidredd. Llwn ni gael bob ateb ni angen. Fel arfer, mae'n gofyn i chi naill ai datrysiad cyffredinol neu o fewn rhyw gyfwng penodol. A dyna chi flas fach oedd hwnna ar gwaith trigonometreg byddwch chi'n gweld blwyddyn nesaf yn blwyddyn 40. Nawr, ni mlaen nawr i ffwythiannau hyperbolig. Mae rein yn dilyn yn agos iawn i ffwythiannau trigonometreg, ond mae peth gwahaniaethau, a mae'n bwysig bod chi ddim yn cymysgu lan rhwng y ddau. Mae rhain yn gysylltiedig ar ffwythiannau trigonometreg sylfaenol a 3 ffwythiant ni'n mynd i fod yn sôn am. Nawr, i ddweud rhain, fel arfer, hyperbolic sin yw hon, neu sin x, a hyperbolic cos x yw'r ail un, neu cos x, a'r hyperbolic tan x, neu than x, depend o beth chi moyn, sut chi moyn dweud nhw, ffyrna chi'n ysgrifennu nhw, a mae'r rhain yn golygu yr hyperbolic sin, yr hyperbolic cos, a'r hyperbolic tan, neu sin x, cos x, neu than x. Diffiniadau rhain yw, mae rhain wedi cael ei diffinio yn ôl yr ffwythiant esbynyddol, sef sin x yw, diffiniad sin x yw e'r pŵer x minus e'r pŵer minus x i gyd i'r rhannu dy 2. A cos x, diffiniad cos x yw e'r pŵer x plus e'r pŵer minus x rhannu dy 2. A than x, fel ydych chi'n disgwyl, yw sin rhannu dy cos sy'n rhoi i chi e'r pŵer x minus e'r pŵer minus x rhannu dy e'r pŵer x plus e'r pŵer minus x. Mae'r rhain yn dod oddi wrth
y ffwythiant e'r pŵer x, a dyna lun e'r pŵer x, a e'r pŵer minus x yn mynd y ffordd arall. Felly ydo neu tynnu'r rhain i gael y gwahanol ffwythiannau. Felly, yr un cynta, sin x, dyna i ddiffiniad mae yn edrych fel, bod ni wedi gwahanol sgêl dyn ni ar gyfer yr uchelyn x a'r uchelyn y. Mae'n edrych fel ffwythiant y yn haflu x cube, le mae gyda ni cinc bychan y canol, mae'n mynd lan yn positif, y graddian yn positif y ddoi ochr. Ond hi bod 10, x yn haflu 10, mae'n mynd lan yn eitha serth. A x yn haflu minus 10, mae'n mynd lawr yn eitha serth. A mae'n gyfartal y ddwy ochr, mae fe cymesuredd cylchdro o gwmpas y tard gyda fe, 180. Ar gyfer y cosh yn haflu cosh x, mae'n edrych fel hyn. Falle byddech chi'n meddwl bod hwnna'n edrych fel y graff yn haflu x sgwar wedi cael ei symud lan un, ond parabola yw yn haflu x sgwar. Mae nhw'n galw hwn, siap hwn yn catena, neu catenary yn Saesneg, a mae'r siap un yn cael ei ddefnyddio yn aml iawn yn peirianneg neu adeiladu. A byddech chi'n gallu creu y siap un os byddech chi'n hongian mwclis sydd wedi wneud mas o darn o wifren, metal, a dyna'r siap byddech chi'n cael. So chi'n dala 2 darn o'r mwclis rhwng eich bysedd, byddech chi'n cael siap yn debyg i hwn. Yr un siap byddech chi'n gweld ar pont grog rhwng yr pist sy'n dyla'r gwifrennau sy'n dyla'r bont i fyny. A than x wedyn, mae hwn yn disgwyl fel tan minus 1x ar ei ochr. Felly dyna yw graff than x. Mae ffwythiannau eraill fel 1 dros cosh x yn cael ei alw'n sech x. Fe byddech chi'n disgwyl gyda sec x a 1 dros cos x, a 1 dros sin x yn cael ei diffinio da cosech x, a coth x yw 1 dros than x, neu coth x dros sin x. Differi ffwythiannau hyperbolig nesaf, mae angen i ni ysgrifennu'r ffwythiannau gan ddefnyddio'r ffwythiant esbonyddol cyn bod ni'n differi. Felly os ni angen differi yn hawlu sin x, ni'n ysgrifennu'r diffiniad yn hawlu e'r pŵer x minus e pŵer minus x rhannu dy 2. Differi hwnna, ni'n lle cymryd y hanner mas, a ni angen differi e'r pŵer x. Na mae e'r pŵer x yn sefyll yn e'r pŵer x, a mae dyn ni minus e'r pŵer minus x. Mae ffwythiant gyda ni fyna, felly mae e'r pŵer minus x yn aros yn e'r pŵer minus x, ond lluosi gyda differiad yr minus x, sef minus 1. Felly ni'n cael hanner e'r pŵer x minus e'r pŵer minus x, sef hanner wedyn ni e'r pŵer x plus e'r pŵer minus x. A chi'n gwybod taw diffiniad cosh x yw hwnna. Felly differiad sin x yw cosh x. A oedd hwnna'n debyg i'r trig ond oedd. Felly, os ni angen differi yn hawlu cosh x, ni'n ysgrifennu fe fel i ffwythiant esbonyddol, a ni'n cymryd yr hanner mas, ni'n differi e'r pŵer x, ni'n cael e'r pŵer x, e'r pŵer minus x, cofiwch am un e'r pŵer minus x lluosi minus 1, sef minus e'r pŵer minus x, felly mae gyda ni e'r pŵer x minus wedyn e'r pŵer minus x rhannu dy 2, a hwnna yw sin x, fel mae e. Felly mae differiad cosh x yn mynd yn sin x. Yn trig
ei hunan, mae differiad cos yn mynd yn minus sain, ond yn hyperbolig, mae differiad cosh yn mynd yn plus sain. Felly does dim newydd yn yr arwydd. Ar gyfer than, mae hwnna bach mwy caled i'w wneud, achos mae ffracsiwn dydy fan hyn, mae eisiau ni gael y rheol rannu. Felly dychmygwch bod U yw'r darn top, V yw'r darn gwylod, a ni angen defnyddio'r fformwla V llosi DU minus U llosi DV dros V di sgwario. Felly y gwylod llosi differiad y top minus y top llosi differiad y gwylod i gyd i'r anid ar gwylod i di sgwario. Felly, gyntaf gyd. So, du dx yw y gwylod, lluosi differiad y top. Y differiad y top ni wedi wneud gyna yw e'r pwer x, a mae minus minus yn ni, felly plus e'r pwer minus x. Minus y top, sef e'r pwer x, minus e'r pwer minus x, lluosi differiad y gwylod, felly e'r pwer x a minus e'r pwer minus x. Gyda ni, i gyd i'r rhannu da'r gwylod ydi sgwario. Nawr mi gadw'r gwylod, felly lluosi'r ddau bracet gyntaf mas, mae e'r pwer x lluosi e'r pwer x yn e'r pwer 2x. E'r pwer minus x lluosi e'r pwer minus x yn 1, a mae hwnna dy fi ddwywaith, felly 2 ar yna. A wedyn ni, yr ola, y ddau ola, yn rhoi e'r pwer minus 2x i fi. Minus, lluosi'r ddau bracet ola, felly e'r pwer 2x, minus 1, minus 1 arall, felly minus 2, plus wedyn e'r pwer minus 2x, i gyd i'r rhannu da'r gwylod i sgwario. Nawr chi'n gallu gweld bod e'r pwer 2x minus e'r pwer 2x yn diflannu, e'r pwer minus 2x minus e'r pwer minus 2x yn diflannu, gadael fi dy 4 ar y top, 2 minus minus 2 yn mynd yn plus 2, felly 4 ar y top, wedi rannu dy e'r pwer x minus e'r pwer minus x wedi sgwario. Nawr mae hwnna'r un peth as y fi yn sgwario 2 dros e'r pwer x plus e'r pwer minus x. Nawr chi'n sylwi, mae hwnna'r un peth a 1 dros cosh x i gyd ydi sgwario. A mae 1 dros cosh x yn haflu sech x. Felly sech x wedi sgwario yw sech sgwar x. Felly differiad tan x yw sech sgwar x. As chi'n cofio differiad tan x roedd sec sgwar x. Felly mae hynna yn debyg iawn i'w gilydd. As y fi angen differi yn y haflu tan 11x, byddwn ni'n differi'r tan gynta, a wedyn lluosi gyda differiad a braced. Mae dy fi ffwythiant yn y fan hyn. Felly differiad y tan yw sech sgwar 11x lluosi gyda differiad y braced sy'n 11. Felly fi'n cael 11 sech sgwar 11x. Cwestiynau chi i drio. Chi drio'l differi'r shain 3x, cosh 5x a than 2x. Na cofiwch differi'r ffwythiant hyperbolig gynta tro yma, a wedyn i'r bracet, a wedyn i lluosi gyda'i gilydd. Mae'r atebion yn dilyn, felly os ych chi angen stopo'r fideo mwyn i chi gael ateb cwestiynau, achos mae'r atebion yn dilyn nawr. Felly, shain yn mynd i cosh a lluosi gyda 3 achos 3x ydyn ni'n neud x. Cosh yn mynd i shain a lluosi dy 5 achos mae gyda ni 5x. Than yn mynd i sech sgwar, 2x lluosi dy 2. Ffwythiannau hyperbolic gwrthdro. Os edrychwn ar fynegiad ar gyfer y ffwythiant gwrthdro, ar gyfer yr un gynta, yn haflu shain minus 1x. Felly shain i'r pwer minus 1 fel sy'n ni'n defnyddio yn haflu sain minus 1x. Mynd ar
cymryd sain y ddwy ochr, a mae gyda fi sain y yn haflu x. Fel byddwn ni'n neud bydde sain y yn haflu x, as bydde y yn haflu sain minus 1x. Felly sain y yn haflu x yw'r gwrthwyneb i hy yn haflu sain minus 1x. Gosod yr diffiniad esbonyddol yn lle'r sain, felly e'r pwer y minus e'r pwer minus y dros 2 yw x. Felly llosyd y 2 i wneud a dim ffracsiwn yna fe. Gallai llosi hwn gyda i'r pwer y, achos mae 1 dros e'r pwer y dy fi fyna, yr ail derm. Felly llosyd y e'r pwer y, mae e'r pwer 2 y dy fi, minus 1 wedyn, plus 2x llosi e'r pwer y. Nawr mae gyda fi quadratic mewn e'r pwer y yma, felly dodyn nhw mewn trefn, felly e'r pwer y, dod â hwn draw, minus 2x e'r pwer y, minus 1. Mae gyda fi quadratic e'r pwer y wedi sgwario, minus 2x e'r pwer y, minus 1. Felly, os defnyddiwn ni'r fformula, dwi ddim yn ffactorio, felly, chi'n cofio'r fformula, felly mae minus b plus neu minus ail isradd b sgwar minus 4ac i gyd dros 2a. Felly, e'r pwer y sydd dyn ni yma yn haflu minus b, o b yw minus 2x, felly minus 2x, plus neu minus, b di sgwario, minus 2x di sgwario, minus 4 a 1, c yn minus 1. I gyd yr rhannu dy 2. Taclusod yr arwyddion, felly mae plus 2x dy fi ar y dechrau, plus neu minus, 4x di sgwario, plus, minus wedi sgwario yn plus, 2 minus dy fi fyna, felly plus 4 ar y diwedd. Os chi'n cymryd 4 allan o'r bracet yma a cymryd ail isradd, fi'n lle rhannu drwy y 2, a fi'n cael x plus neu minus, fi wedi cymryd y 4 mas, felly x sgwar plus 1 ar ôl, cymryd y 4 mas, cymryd ail isradd, a rannu y 2, felly 1 ar y gwylod. Felly, fi'n cymryd e'r pwer y i fod yn x plus x sgwar, ail isradd x sgwar plus 1. O achos bod x sgwar plus 1, ail isradd hwnna yn fwy na x, felly bydden ni'n cael term negatif am e'r pwer y, so fi'n cymryd yn negatif. A dyw e'r pwer y byth yn negatif. Felly fi'n cymryd y positif yma. A mynd ar e draw fi'n cael y yn haflu ln, y logarithm naturiol, n, y yn haflu ln x plus ail isradd x sgwar plus 1. Felly, sain minus 1x yw ln bracet x plus x ail isradd x sgwar plus 1. Ar gyfer cos minus 1, mynd ar cos draw i'r ochr chwith, fi'n cael cos y yn haflu x. Cymryd yr ffwythiant esbonyddol, y diffiniad esbonyddol. Lluosid y 2 i gwared y ffracsiwn. Lluosid y e'r pwer y, felly e'r pwer 2y plus 1 wedyn yn haflu 2x e'r pwer y. Dod â'r termau gyd i'n ochr i greu quadratic mewn e'r pwer y, felly e'r pwer 2y e'r pwer y di sgwario, minus 2x e'r pwer y, plus 1 yn haflu 0. Defnyddio'r fformula eto, felly dyna'r fformula. Fi'n mynd i ddefnyddio'r fformula, felly minus y b, sy'n minus 2x ta beth, plus neu minus, y b di sgwario, felly minus 2x i gyd di sgwario, minus 4 a c. I gyd i rhannu dy 2. Felly mae plus 2x dy fi, plus neu minus 4x i sgwario, minus 4 i gyd i rhannu dy 2. Fi'n lli rhannu popeth y 2, mynd â 4 mas o'r isradd,
A bydd gyda fi 2 wedi cymeryd yr ail isradd. Felly mae gyda fi x plus neu minus ail isradd x sgwar minus 1 wedi rhannu dy 1. Felly pŵer yn gallu bod yn x plus neu minus ail isradd x sgwar minus 1. Nawr fi'n cadw'r 2 yma achos dyw'r ffwythiant byth yn negatif. Mae x minus yr cyfuniad yma. Mae x yn mynd i fod yn fwy na ail isradd x sgwar minus 1, felly fi'n cymeryd y 2. Felly, yn mynd i fod yn ln x plus ail isradd x sgwar minus 1, neu yn haflu x minus ail isradd x sgwar minus 1. Nawr fi'n gallu sgrifennu hwnna fel plus neu minus ln x plus x sgwar minus 1. Nawr pam yw hwnna? Os cymera i'r minus ln x plus x sgwar ail isradd x sgwar minus 1, mae hwnna'r un peth a mynd ar minus 1 mewn fel pŵer, mewn i'r ffwythiant log fel pŵer. Felly 1 dros x plus ail isradd x sgwar minus 1. Lliosi top a gwylod gyda mynegiad sy'n mynd i gael gwared y syrd ar y gwylod. Felly x minus ail isradd x sgwar minus 1. A mae gyda fi ar y top ln x minus ail isradd x sgwar minus 1 ar y gwylod. Mae gwaniaeth rhwng 2 sgwar gyda fi. Felly x sgwar plus yr tu fas minus y tu fewn yn diflannu minus yr ail isradd lliosi dy gilydd. Felly x sgwar minus 1. Mae'r x sgwar diflannu, gadael fi dy plus 1 wedyn. Felly ln x minus ail isradd x sgwar minus 1. Felly fi'n llysgrifennu plus neu minus yr ln gyda'r plus mewn. Felly cosh minus 1 x yw plus neu minus ln bracket x plus x sgwar minus 1. Ar gyfer than yw'r pŵer minus 1 x, mynd ar than draw, cymeryd y ffwythiant yr diffiniad esbonyddol. Nawr, lliosi gyda'r gwylod, y 2 ochr i gwared y ffracsiwn, felly pŵer minus pŵer minus yn haflu x pŵer plus x pŵer minus lliosi dy pŵer eto, fi'n cael pŵer 2 minus 1 yn haflu x pŵer 2 plus x lliosi 1 pŵer 0, 1. Casglu termau pŵer 2 mynd ar x pŵer 2 draw, felly pŵer 2 lliosi 1 minus x yn haflu mynd ar minus 1 draw, felly 1 plus x yr ochr arall. Felly pŵer 2 yw 1 plus x rhannu dy 1 minus x. Felly cymeryd ln a 2 ochr. Felly 2 yn haflu ln 1 plus x dros 1 minus x. Fi'n lle cymeryd y 2 draw, felly yn hanner ln 1 plus x dros 1 minus x. Felly, yn lle lle osod than minus 1x yw y hanner ln 1 plus x dros 1 minus x. Mae hwnna'n cael ei ddefnyddio llawer gwaith mewn cwestiynau yn A2. Ni'n mynd i edrych nawr ar hafaliadau differol. Ni chi wedi dod ar draws peth gwaith ar hwn yn 1.3 math bellach, le o'ch chi'n defnyddio nhw ar gyfer mudiant mewn llinell. Byddwch chi hefyd nawr yn defnyddio rhain yn 1.6, ond byddwn ni yn dod ar ei traws nhw yn 1.4, y theori. Felly, ni edrych ar gwaith, peth o'r gwaith yn cael ei wneud yn 1.4. Y prif fwrdwn bydd datrys hafaliadau differol trefn 2 o'r math yma, sef
2 dash yw d dx wedi differio unwaith eto, felly d2 dx sgwar, plus a dash, sef differiad unwaith, plus b yn hafel i ryw ffwythiant mewn x. Felly, mae datrysiad yr hafeliadau yma yn dod mewn 2 rhan. Felly, rhan gyntaf yw'r ochr chwith, a chi'n rhoi'r ochr chwith yn hafelu 0, a chi'n gweithio mas y ffwythiant cyflenwol. Wedyn yr ochr dde, mae'r mynegiad fx, a chi'n gweithio mas pwy integrin neilltuol bydd yn ffito yr ochr dde a'r chwith dy gilydd. A mae'n dod yn 2 ran. Mae rhaid wneud yr ochr dde gynta i weld beth yw'r datrysiad cyffredinol ar yr ochr chwith. Felly, ar gyfer y mynegiad yna, gallwn weld, yr hafelu 0, gallwn gweld ei fod bron yn edrych fel hafaliad quadratig. Gallwn ei wneud yn hafaliad quadratig trwy amnewid syml, sef yn hafelu i'r pŵer mx. Felly mae'n edrych fel hafaliad quadratig, ond ni'n mynd i greu hafaliad quadratig yn ei le. Nawr te. Os ydy angen datrys 2 dash plus 5 dash plus 6 yn hafelu 0, ni angen amnewid gyda yn hafelu mx, felly yn hafelu mx. Felly, differi hwnna unwaith, mae i'r pŵer mx ond lliosi gyda differiad y pŵer, sef m. A wedyn ni, yr ail differiad, ni'n differi i'r pŵer mx eto, a ni'n cael m arall. Felly, mae'n mynd yn m sgwar i'r pŵer mx. Am newid mewn i'r hafaliad, a ni'n cael m sgwar i'r pŵer mx, plus 5, yw m i'r pŵer mx, plus 6 i'r pŵer mx. Na ni'n gallu gweld bod i'r pŵer mx yn ym mhob term, felly ni'n gallu tynnu hwnna mas, a mae gyda fi m sgwar plus 5m plus 6 ar ôl. Felly mae lluoswm 2 beth, pŵer mx, a'r braced yma yn hafelu 0, yn golygu bod naill ai un o'n nhw neu'r llall yn 0. Wel, dyw i'r pŵer unrhyw beth methu bod yn 0. Felly, mae hwnna'n gadael ni gyda'r braced i fod yn 0. Nawr, mae'r braced yn 0 yn mynd i ffactorio, mae'r mynegiad yn mynd i ffactorio yn hyfryd. Felly, m plus 2 ac m plus 3, felly 2 llios i 3 yn neud plus 6, a plus 2m a plus 3m yn neud plus 5m yn y canol. Felly, mae gyda ni m yn hafelu minus 2 neu m yn hafelu minus 3. A ni ddefnyddio'r 2 ohonyn nhw yn yr datrysiad cyffredinol ar gyfer y ffwythiant cyflenwol. Felly'r ffwythiant cyflenwol ar gyfer ochr chwith yr hafaliad gwreiddiol, cofiwch, yw yn hafelu pŵer mx. Felly i'r pŵer minus 2x ac i'r pŵer minus 3x, a mae rhyw gysonyn gyda ni o flaen y 2. Na mae hafaliad differol trefn 2, felly bydd 2 integriad, felly bydd 2 cysonyn integri gyda ni. Felly dyna datrysiad yr ffwythiant cyflenwol ar gyfer y math yma. Os ni'n mynd mlaen i edrych ar un gwahanol, felly 2 dash minus 4 dash plus 4 yn hafelu 0. Am newid, gosod yn hafelu i'r pŵer mx, felly bydd dash yn m i'r pŵer mx a 2 dash yn m sgwar i'r pŵer mx. Am newid yn yr hafaliad, a ni'n cael m sgwar i'r pŵer mx minus 4 m i'r pŵer mx plus 4 i'r pŵer mx. Tynnu mas i'r pŵer mx, a mae gyda fi m sgwar
minus 4m plus 4 tu fewn y bracet. Dyw'r e'r pŵer unrhyw beth methu bod yn 0, felly mae'r bracet, sef yr m sgwar minus 4m plus 4 yn gorfod fod yn 0. Mae hwnna'n ffactorio, a ni'n cael ffactor ddwbl. Hynny yw, mae m yn haflu 2 ddwy waith. Felly dyna ni gynne 2 ffactor real gwahanol. Nawr mae dyna ni 2 ffactor ddwbl. M yn haflu 2 ddwy waith. Felly, tro diwetha, dyna ni i'r pŵer mx fel Wel, mae i'r pŵer 2x, da fi ddwy waith. Fi methu cael a b ar wahan, felly fi'n mynd i osod x mewn ar gyfer un ohonyn nhw. A bych chi'n gweld bod nhw'n gweithio mas pan bych chi'n dod i wneud cwestiynau arnyn nhw yn blwyddyn 20. Felly, tro yma, fi'n mynd i ddefnyddio ax yw'r pŵer 2x a b yw'r pŵer 2x. Felly, fi'n defnyddio'r 2 ddwy waith yn dod i x i un o'n nhw. Fi'n gallu ysgrifennu hwnna fel ax plus b yw'r pŵer 2x. Fel y ffwythiant cyflenwol. Felly, 2 wreiddyn ddwbl ar gyfer yr m, a fi'n defnyddio y ffwythiant cyflenwol yna. Os oes gyda fi hafaliad o'r math yma i ddatrys, felly y2 dash minus 2y dash plus 3y yn haflu 0. Gosod yn haflu pŵer mx. Felly y dashed yn m i'r pŵer mx a y2 dashed yn m sgwar i'r pŵer mx. Am newid yn yr hafaliad, felly m sgwar i'r pŵer mx minus 2 m i'r pŵer mx plus 3 i'r pŵer mx. Tynnu mas yr i'r pŵer mx. Gadael fi dy m sgwar minus 2m plus 3. I'r pŵer unrhyw beth, mellu fod yn 0. Felly mae gyda fi m sgwar minus 2m plus 3 yn haflu 0. Felly, dyw hwnna ddim yn ffactorio. Felly, beth fi'n mynd i wneud tro yma nawr yw defnyddio'r fformula. A dyna'r fformula am hyfaliad quadratig. Felly, fi'n mynd i ddefnyddio hwnna i ddatrys yr hyfaliad yma. Felly, minus 2 plus neu minus 2 di sgwario, minus 4 a yn 1 a c yn 3. A mae hwnna'n dod yn plus 2 plus neu minus 4 minus 12 dros 2. Chi'n gallu gweld bod gyda fi minus o dan yr ail isradd. Felly mae minus 8 gyda fi dan yr ail isradd. Os rhannau hwnna gyda 4, cymeryd y mas bydd yn 2, lle rhannu dy 2, a mae gyda fi 1 plus neu minus ail isradd minus 2. A mae hwnna, fi'n cofio bod ail isradd minus 1 yn I, felly fi'n gallu ysgrifennu y datrysiad ar gyfer m yn 1 plus neu minus ail isradd 2 I. Nawr, ar gyfer hwn, dyma'n ddatrysiad i ar gyfer m. I ddefnyddio y ffwythiant cyflenwol tro yma, fi'n defnyddio'r i'r pŵer mx ar y dechrau. Mae y rhan real yw 1, felly yn haflu i'r pŵer 1x. A yn lle'r plus neu minus, fi'n mynd i ddefnyddio cos a sin, felly cos ail isradd 2 a sin ail isradd 2, ond roi 2 gysonyn achos bydd angen gysonion yno ni, felly 2 gysonyn gwahanol a b fyna. Felly, ar gyfer gwraidd cymlig, dyma'r ffurf yr ffwythiant cyflenwol dwy angen. Felly, i'r pŵer 1x y fi fyna, a cos ail isradd 2, sef y rhain dychmygol, plus b sin ail isradd 2, yn dod o'r os oes dy fi gwraidd cymlig ar gyfer yr m. Felly, ni wedi edrych ar
gwreiddiau real gwahanol, gwreiddiau dwbl a gwreiddiau cymhlyg ar gyfer yr M. A dyna'r ffwythiant cyflenwol bydden ni'n defnyddio, 3 gwahanol math. Mynd nôl i'r ochr dde, yr hyfaliad differol, i weithio allan yr integrin neilltuol, mae angen i ni edrych ar y mynegiad fx, sef yr ochr dde, a amnewid y ffurf generig o fx. Hynny yw, os yw fx yn hafel i x sgwar, byddwn ni'n defnyddio rhyw cyfuniad o x sgwar x a rhif. Felly, wedwn ni alpha x sgwar plus beta x plus gamma mewn i'r hyfaliad a datrys ar gyfer alpha beta gamma. Felly, byddech chi'n defnyddio ar gyfer yr integrin penodol mynegiad o'r fath yna os yw fx yn hafel i x sgwar, a wedyn amnewid mewn yr holl hyfaliad, mewn yr hyfaliad gwreiddiol i ddod o hyd i alpha beta gamma. A wedyn mae'r datrysiad cyfan yn gyfuniad o'r ffwythiant cyflenwol a'r integrin neilltuol, a ni'n ado'r ddau ffwythiant sydd gyda ni. Felly, chi'n dechrau gyda'r ochr chwith a gweithio mas y ffwythiant cyflenwol gyda'r M. Wedyn, gweithio mas rhyw integrin neilltuol sy'n ffito yr hyfaliad i gyd, a chi'n ado'r ddau darn yna gyda'i gilydd. Y topig ola ni'n mynd i ymweld â yw lluosi fectorau. Nawr, chi wedi gweld un math o lluosi fectorau, lle chi'n lluosi fector gyda scalar neu rhif, fel byddech chi yn lluosi fector gyda 2. Byddech chi'n dwblu bob darn o'r fector. Ond mae 2 ffordd arall o lluosi, fel lluosi 2 fector, ni'n galw hwnna'n lluoswm scalar neu'r lluoswm dot, achos chi'n cael ateb scalar allan, a chi'n cael rhif allan sy'n rhif nid yn fector. A wedyn ni, yr trydydd ffordd o lluosi fectorau yw'r lluoswm croes neu'r lluoswm vector, lle chi'n cael vector fel ateb wrth lluosi 2 vector. Ond dyw'r darn olaen, dyw'r dull olaen o lluosi vectorau ddim yn y maes llafur, ond mae werth gweld beth sy'n digwydd, achos mae'n ffordd gloi o ddod o hyd i vector sy'n perpendicular i 2 vector arall. Mae yna ddull arall i ddod o hyd i vector sy'n perpendicular i 2 arall, ond mae hwn eitha cyflym. A byddech chi'n defnyddio fe nes ymlaen yn eich addysg mathemateg. Felly, edrychir ar y dull cyntaf yn uned 1 mathemateg safon uwch, a edrychir ar dull 2 y mathemateg uned mathemateg bellach, mathemateg bur bellach uned 1. Felly, y trydydd dull bellach, nid yw hwn bellach yn y maes llafur, ond mae'n ffordd syml o ddod o hyd i vector sy'n perpendicular i blaen. Felly, os oes gennych chi 2 vector mewn plan, a B, yna gallwn ddiffinio'r plan yn nherma'r 2 vector hyn, a wedyn ni, diffiniad plan yw x cross B. Mae rhaid chi ddweud croes B, nid dot, nid just lluosi, achos mae'r 2 math o lluosi yn lluosi 2 vector yn wahanol iddi gilydd. Felly, lluoswm croes, neu a croes B, yw maint y vector A, lluosi maint y vector B, lluosi sain yr ongl rhwngddyn nhw, lluosi dy n, a mae n yn vector uned sy'n perpendicular i A a B. Felly mae'r 3 darn cyntaf yn rhoi rhif i ni, lluosi dy'r vector n sy'n perpendicular i'r A B. Felly, mae gwerth A lluosi B, lluosi sin theta, yw arwynebedd parallelogram sy'n cael ei wneud gan y vectorau A a B. Dychmygwch y vector A a B
yn dod at ei gilydd mewn cornel a'r parallelogram sy'n cael ei greu oddi wrth y ddoi vector yna. Felly, y maint A, lluosi maint B, lluosi sain yr ongl rhwngddyn nhw yw arwynebedd y parallelogram chi'n creu. Meddylwch nôl i gwaith Tygau le oedd arwynebedd triongl sydd ddim yn ongl sgwar ganddo yn hanner A, B, sain yr ongl rhwngddyn nhw, sain C. Felly, dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Felly, arwynebedd parallelogram yw'r maint y vector A, maint y vector B, lluosi sain yr ongl rhwngddyn nhw, y parallelogram cyfan. Felly, dychmygwch parallelogram A B, a maint A, lluosi maint B, lluosi sain yr ongl rhwngddyn nhw, yw arwynebedd y parallelogram. Ond mae A croesi B, A cross B, yn rhoi i chi vector N sy'n perpendicular i fyny. Ond bydde B croes A yn rhoi vector minus N i chi sy'n mynd i ddod i lawr, gyferbyn yr vector N. Felly mae'r ddau yn nhw'n perpendicular, ond mae un yn mynd i fynd lan oddi wrth yr A B, a mae'r llall minus N yn mynd i ddod i ffwrdd. Nawr mae'r cyfeiriad yn bwysig amser chi'n creu y rhain. Y dull gorau pan fydd gyda'ch vectorau mewn 3 dimension yw defnyddio matrix, determinant matrix 3 wrth 3. Felly gwedwch bod ni angen lluosi'r vector yma gyda'r vector yma, ond croes lluosi nhw, lluoswm croes, lluoswm vector. Be chi'n creu yw IJK ar y top, y vector cyntaf mewn rhes o dano, y vector ail vector, a mae'n bwysig y trefn chi'n sgrifennu nhw ar y gwylod. Nawr dyna'r ateb, a dyma sut ych chi'n cael yr ateb yna. Felly, ar gyfer y rif o flaen yr I, chi'n cuddio y rhes a'r colofn lle mae'r I, a mae gyda chi 4 rhif ar ôl, a maen nhw'n cael hwnna'n cofactor, felly ni'n mynd ddod o hyd i'r determinant y cofactor fach hyn, a beth o'ch chi'n neud os chi'n cofio, yw lluosi y chweithio dde, y croeslyn y chweithio dde, a tynnu bant y croeslyn arall, lluoswm y croeslyn arall. Felly, y 4 rhif bach yna, determinant hwnna, bydd minus I lluosi minus I, bydd yn plus, minus 1 lluosi minus 1 bydd yn plus 1, minus y 2 lluosi 1 ar y groeslyn arall. A hwnna chi'n rhoi wrth ochr yr I. Mae hwnna'n rhoi ni minus 1 I. Plus 1, minus 2, minus 1 I. Ar gyfer yr ail ddarn, chi'n cuddio res ar golofn gyda'r J, a chi'n rhoi minus o flanau, a chi'n gweithio mas determinant y 4 rhif sydd ar ôl, felly 3 lluosi minus 1, minus 1 lluosi 1, sy'n rhoi ni minus 3, minus 1, minus 4, lluosi dy'r minus ar y dechrau, felly minus yr ail un, a ni'n cael plus 4 ar gyfer y J. A'r darn ola, determinant, yr 4 rhif sy'n ar ôl, y cofactor bach hyn sy'n ar ôl, felly plus y K, lluosi determinant hwn, sef 3 lluosi 6, minus 1 lluosi 1, yn dod yn 6 plus 1, 7. So plus 7K. Na sut i ddod i hyd i lluoswm vector, 2 vector all. Ysgrifennu nhw fel matrix a dod o hyd i determinant. Nawr, mae'n bwysig defnyddio yr ffeithiau yma, achos mae'n bwysig ym mha drefn i neud nhw, neu ni'n mynd i gael minus. Felly mae I croes gyda J yn rhoi K i ni. J croesi gyda K yn rhoi I i ni. K croesi gyda I yn rhoi J i ni. Ond os ydych chi'n mynd ffordd all rownd, byddwch chi'n cael rhifau negatif. Felly I, J, K, meddylwch amdanyn nhw I, J, K,
lluoswm croes IJ yn rhoi C i chi. J, K, I, maen nhw'n dod yn yr un ffordd ar y wyddor, felly J, K a nôl i I yn rhoi positif a K, I nôl i J yn rhoi positif i chi. Gallwn ni weld hwn yn gylchol fel y canlyn. Felly positif I, J a K mewn cylch gwrth-glocwedd a positif o gwmpas y cylch. Felly I lluosi J, lluoswm croes a mynd yn K. J lluosi K a mynd yn I plus I a K lluosi I a mynd yn plus J. Ond os chi'n mynd ffordd arall rownd, os chi'n dod ffordd arall fel yr ochr coch yma, felly J lluoswm croes gyda I yn rhoi minus K ni. I lluosi K, ni'n mynd y ffordd negatif yn rhoi I lluosi K yn rhoi minus J ni a K lluosi J yn rhoi minus I yn ni. Ond, os ych chi moyn lluosi un dy hunan, felly J lluosi J, cofiwch y maint J lluosi sain yr ongl rhwngddyn nhw, a mae sain ongl rhwng J a J yn 0, felly os chi moyn lluosi nhw dy hunan, ni'n mynd i gael 0 yn dod mas. Lluoswm croes sy'n helpu chi ddod o hyd i vector sy'n perpendicular i ddau arall. Meddylwch am rheol llaw chwith, llaw dde, felly os yw'r A a'r B, so chi'n mynd o gwmpas y llaw dde, A B, yn mynd yn perpendicular iddi gilydd, a chi'n cael ateb A croes B yw vector sy'n perpendicular i ddau arall, ond yn y cyfeiriad yna. So rheol llaw dde sydd gyda ni fan hyn, a ni'n mynd o gwmpas. Felly os oes I a J dych chi, bydd I croes J dych chi yn mynd lan sef K. Peth arall i feddwl, oedd A croesi dy C, sef yr ochr blaen, y siap yma, yn rhoi chi arwynebedd yr ochr yma, yr parallelogram sydd ar ochr yma, a croesi dy B yn rhoi arwynebedd ochr gwylod y parallelogram yma i chi, a mae C croesi dy B yn rhoi arwynebedd y darn yna, y gwyneb yna, y parallelogram yma o'r wyneb, lle mae A croesi dy B, croesi dy C yn rhoi cyfaint yr siap i gyd i chi. Felly A ar draws y gwylod, B a mynd yn y gwyrdd, C yn y glas. Felly lluos y tri ohonyn nhw, a chi'n cael cyfaint y siap bydd yn cael ei greu trwy gwynebau parallelogram, yr siap solid i gyd wedyn bydde gyda chi ar ôl. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yma. Cofiwch os ych chi angen unrhyw help, cysylltwch â Stephen, a mae fe ar gael ar unrhyw un o'r e-bostion yna. Pob lwc i chi yn y dyfodol a diolch am wrando.